vitum við að yfirvofandi eru gríðarlega stóra framkvæmdir sem munu taka svo gott sem allt framkvæmdafé á okkur næstu árin. En ég ánægð með það að við séum búin að ná að búa þannig okkur að við getum tekist á við þessar áskoranir og tekist á við þessar framkvæmdir eins og álitsgerð KPMG sýnir okkur. En það þýðir samt ekkert að slaka á. Við verðum samt sem áður að halda vel utan um málin, sýna nauðsynlegt aðhald þar sem það á við, án þess að skerða þjónustu íbúðin okkar. Það gullna reglan sem við verðum að muna og reyna að viðhalda. Hafrún hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Með leyfi varaforseta. Já, forseti, ágæta sveitarstjórn. Hér lítur þessi ásetningur út á sérstökum tímum. COVID, kosningar og svo framvegis. Og ég ætla að leggja hér fram bókun fyrir hönd sveitarstjórnar allrar undir þessum ásetningi. En byrja að taka undir með Áka Haukssyni auðvitað það rétt að meðal annars lítur þetta vel út og ég segi meðal annars lítur þetta vel út vegna þess að við framkvæmdum ekki það sem við ætluðum að framkvæma. Það er alveg hárrétt. En bókunin er þá svona. Heilt yfir rekstur Norðurþings fyrir árið 2022 heldur betri en árið áður og skilar ívið meiri framlegð hjá A-hluta. Reksturinn er betri en áætlun gerir ráð fyrir en það ber að taka tillit til þess að sú áætlun sem unnin var á haustmánuðum 2021 þegar svartsýni gætti sökum COVID-faraldurs. Laun og launatengd gjöld eru að hækka á milli ára en sem hlutfallar rekstrartekjum stendur prósenta nánast í stað á milli ára. Á milli ára er fjöldi meðalstöðugildi að aukast 14 stöðugildi á sveitarfélaginu en það á að mestu leyti sér eðlilega skýringar. Fjármagnsliðir voru neikvæðir á árinu en fráviki liggur í vöxtum og verðbótum en vaxtastig og verðbólga voru mun hærri en gert hafi verið ráð fyrir í áætlun ársins sem skapast af því ástandi sem efnahagslífið býr við þessar mundir. Tekjur eru að hækka töluvert mikið á milli ára og handbært fé hækkaði 530 milljónir króna milli ára og var 1457 milljónir í árslok. Það skýrist meðal annars að því að ekki var framkvæmt eins og áætlanir gerðu ráð fyrir. Veltufjárhlutfall samstæðunar er sterkt en það hækkar og var 2,02 í árslok samanburði við 1,88 í ársbyrjun. Skuldir við lánastofnanir lækka milli ára og engin í lán voru tekin á árinu. Skuldahlutfall samstæðu sveitafélagsins sem reiknaðir í samræmi við reglur fjárhagsleg viðmið sveitafélaga var 67% í árslok 2022 samanburði við 77% í ársbyrjun en hjá A-hlutunum var skuldahlutfalli 55% í árslok samanburði við 65% í ársbyrjun. Skuldahlutfalli lækkar þrátt fyrir aukningu heildarskulda en það skýrist helst að því að tekjur hækka nokkuð milli ára. Skuldir á hvern íbúa í sveitafélaginu eru tæplega 1,14 milljónir króna. Áframhaldandi áskoranir eru augljósari rekstri sveitafélaga og hjá okkur eru stórar framkvæmdir framundan en við teljum að sveitafélagið sé í stakk búið til að taka þeim áskorunum með áframhaldandi aga í rekstri og án þess að skerða þjónustu við íbúa. Svo mörg voru þau orð og læt ég þá máli mín lokið og legg þessa bókun hér fram undir ársreikningnum. Og Hjálmar Bogi hefur lokið máli sínu orðið er laust. Ekki fleiri sem vilja kveða sér ljós undir þessum ásetningi, þá bara berum við upp til samþykktar hér í síðari umræðu og þá vil biðja það kjörna fulltrúa sem þessum ásetningi eru sammála að gefa merki með því að rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða og við förum í mál númer 2. Nei, förum ekki. Já, afsakið, ég biðst afsökunar. Svona gerast vandræðin í beinu streymi. En nú var forseti á en það liggur einnig fyrir ársreikningur Hafnarsjóðs fyrir árið 2022 en ég er svona að gefa þá orðið laust ef við vilja tjá sig hann sérstaklega, þá er orðið laust. Áki Hauksson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Áki.
Já, forseti, sveitarstjórnarfulltrúar. Það eins með ásetning Hafnarsjóðs Norðurþings. Ég þokkalega sáttur við hann líka. En við erum að skila jákvæðum rekstri, rekstrarlega séð. En það er lán sem að Hafrún kom inn á, sem að skekkir myndina verulega hjá okkur og þá líka í samstæðunni. Við erum með fjármagnsgjöld þessu láni gríðarlega há og ég það er best að segja ekki mikið en það þarfnast til þetta, skulum við segja. Takk fyrir. Ágifur lokið máli sínu og orðið er laust þá ársreikning Hafnarsjóðs fyrir árið 2022. Ingi sem vil kveða sér ljós þann reikning, þá vil ég biðja það kjörna fulltrúa sem honum eru sammála eða samþykkir þeim ársreikningi eins og liggur fyrir að gefa merki með því að rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá getum við farið í málum með 2. Eða ekki rétt hjá mér. Það er stofnframlag húsnæðis- og mannvirkjastofnunar vegna Bjargs íbúðafélags. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur óskað eftir staðfestingu sveitarstjórnar á veitingu stofnframlags til Bjargs íbúðafélags. Í erindi HMS kemur fram að ef sveitarfélagið hyggst veita stofnframlag sitt til verkefnisins er óskað eftir upplýsingum form stofnframlags og sundurliðun á fjárhæð þess í sérstöku skjali. Auk þess er óskað eftir staðfestingu á lóðarúthlutun og lóðarverði. Veittur er frestu til 12. maí, næstkomandi sem er á morgun, til að skila beðnum gögnum. Og á 428. fundi byggðaráðs var eftirfarandi bókað. Byggðaráð felur sveitarstjóra að staðfesta umsókn Bjargs íbúðafélags og vinna að útfærslu á greiðslu stofnframlags sveitarfélagsins. Og með fundabóði sveitarstjórnar fylgir sundurliðun á gögnum á fjárhæð stofnframlags að hálfu Norðurþings og orðið laust þennan lið. Katrín hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Katrín. Forseti, ég ætla að fylgja þessum lið aðeins úr hlaði. Erindið barst frekar seint til okkar þrátt fyrir að við séum búin að vera í eða sveitarfélagi búið að vera í viðræðum við Bjarg frá því í febrúar í fyrra, 2022 eins og sést á málsnúmerinu. Og það var svo ítrekað í sveitarstjórn í október að taka festu í það samtal. Þannig að við erum búin að vera að vinna lengi að þessu en enga síður þá barst ekki þessi umsókn formlega fyrir en í lok apríl. Og fresturinn til þess að skila öllum gögnum 12. maí. Þess vegna þá liggur þetta fyrir okkur en byggðaráð var hins vegar búið að samþykkja að fara það í þessa vegferð og fá skiptingu á framlaginu. Ég ætla aðeins að gera grein fyrir þessu stofnframlagi. Það er sem sagt verið að sækja stofnframlag til byggingar raðhús fyrir 6 íbúðir í Lyngholti. Það er raðhús með 6 íbúðum. Og stofnframlag sveitarfélagsins sem sóttur er 12% af byggingarkostnaði. Einnig er sótt 18% stofnframlag til húsnæðis- og mannvirkjastofnunar og því er reiknað með stofnframlögum til þessar byggingar 30% af stofnvirði, samkvæmt lögum almennar íbúðir nr. 52 frá 2016. Samkvæmt þeim lögum ríki og sveitarfélögum heimilt að veita stofnframlög til byggingar og kaupa á hagkvæmum leiguíbúðum sem kallast almennar íbúðir. Með því að styðja við uppbyggingu á hagkvæmu húsnæði stuðla stofnframlögin að lægra leiguverði á hinum almenna leigumarkaði. Markmiðið með veitingu stofnframlaga er að bæta húsnæðisöryggi fjölskyldna og einstaklinga sem eru undir tekju- og eignamörkum með því að auka aðgengi að öruggu og viðeigandi leiguhúsnæði. Til að ná því markmiði skal lögð sérstök áhersla á nýbyggingar og fjölga leiguíbúðum sem uppfylla skilyrði laga almennar íbúðir og reglugerðina.
Til mats á leiguhæfi einstaklinga eru tekju- og eignamörk og þau eru skilgreind í reglugerðinu stofnframlög ríkis og sveitarfélaga, húsnæðis, sjálfseignarstofnanir og almennar íbúðir. Einnig hámarks byggingakostnaður nýbyggingu og stofnvirði við kaup á almennum íbúðum skilgreind í sömu reglugerð. Nú eins og áður kom fram skal stofnframlag sveitarfélags nema 12% af stofnvirði, sé endanlegt stofnvirði hærra en umsóknin gerir ráð fyrir, skal þó miða við áætlað stofnvirði samkvæmt umsókn. Þannig að við erum að, við vitum núna hvað við erum að leggja nákvæmlega til í heild. Stofnframlagi getur falist í beinu framlagi, úthlutun lóðar eða lækkun eða niðurfellingu á gjöldum sem umsækjanda ber að standa skil á til sveitarfélags vegna byggingar almennra íbúða og skiptingin á því kemur fram í fylgiskjalinu hjá ykkur Excel-skjalinu undir málinu. Það heimilt að setja skilyrði fyrir veitingu stofnframlags ríkis eða sveitarfélaga að það verði endurgreitt þegar að lánin sem tekin voru til að standa undir fjármögnun þeirra almennu íbúða sem hlotið hafa stofnframlög hafa verið greitt upp. Og við leggjum sem sagt til að Norðurþing nýti sér þá heimild. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun lætur þinglýsa kvöð á íbúðina eða fasteignanúmer lóðarinnar þar sem almennar íbúðir eru byggðar við veitingu stofnframlags. Í henni skal kveðið á að óheimilt sé að selja almenna íbúð nema með samþykki HMS og hlutaðeigandi sveitarfélags og það óheimilt að þinglýsa skuldbindingum og eignina án samþykkis HMS. Og lán sem eru tekin til kaupa eða bygginga á almennir íbúð skulu ekki vera til lengri tíma en 50 ára. Það má ekki lengja lánstíman umfram 50 ár og það þýðir að í síðasta lagi að loknum 50 árum þá ætti sveitarfélagið að fara að fá endurgreiðslur af stofnframlaginu. Og ég ætla að geta þess líka það skylda að greiða af þessum íbúðum í viðhaldssjóð. Það bara prósent af leigu og sá sjóður nýttur til að viðhalda eigninni. Þannig að hún á að halda því að við eigum að geta fengið endurgreiðslu á þessu þegar þar að kemur. Og það HMS sem annast innheimtu endurgreiðslunar fyrir sveitarfélag nema sveitarfélag óski eftir því að innheimta það sjálft þegar það kemur. Og það þarf að gera samkomulag við HMS, milli HMS og sveitarfélagsins fyrirkomulag endurgreiðslunar. Nú eins og framkom hjá forseta í inngangi þá hefur Húsnæðis- og mannvirkjastofnun óskað eftir staðfestingu sveitarstjórnar á veitingu stofnframlagsins til bjargs. Og ef að sveitarfélagið hyggst veita stofnframlagið óskað eftir upplýsingum form stofnframlags og sundurliðun. Það í sérstöku skjali hjá okkur. Ég ætla ekki að fara út í tölur vegna já, þetta væntanlega, nei, þetta ekki útboðsverk. En ég ætla ekki að fara út í frekari tölur. Þær eru í gögnum sveitarstjórnar. Auk þess óskað eftir staðfestingu og lóðarúthlutun og lóðaverði. Veittur frestu til 12. maí til að skila umbænugögnum. Það á morgun. Þess vegna þetta allt hér til samþykktar hjá sveitarstjórn í dag. Og ef að sveitarstjórn samþykkir stofnframlagi samkvæmt innsendur umsögn þá leggjum við til að forsenda sé svo að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun veiti umsækjandanum líka stofnframlag. Og ef að það gerist ekki þá fellur umsóknin niður innan 6 mánaða frá þessu samþykki. Jafnframt þá liggur fyrir sveitarstjórnar samþykja að gera kröfu endurgreiðsluna eins og áður hefur komið fram. Þannig nýtir sveitarfélagið heimildina til að binda veitinguna við þessi skilyrði að lánið verði endurgreitt þegar þar kemur. Katrín hefur lokið máli sínu og orðið laust. Aldey, Unnar Traustadóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Aldey. Forseti, fundarfólk, mér langaði aðalega bara að koma upp að því að mér finnst þetta svo opaslega spennandi og skemmtilegt verkefni og ég vildi bara aðalega segja það og takk fyrir góða yfirferð Katrín, þetta var flott svona samantekt og það er mjög mikið kappsmál að þetta verði gert.
bæði vegna þess að ég held að sé þörf á svona í samfélagið okkar og líka ég var mikið vör við að tala það við mig í kostingabaráttunni að það vantar íbúðir á leigumarkaðin og ég held að þetta sé mjög góð leið til að fara til að koma til móts við það og já, þannig ég vona innilega að sveitarstjórn samþykki eða staðfesti þetta núna. Takk. Aldi hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Já, Katrín hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Katrín. Takk forseti. Sveitarstjórnarfulltrúi Helena var að benda mér á að það sem sagt óskað eftir því við þessa samþykkt að sveitarfélagi geri grein fyrir því hvort það muni gera kröfu aðild að stjórn og eftir atvikum fulltrúaráði þess lögaðiða sem fær stofnframlagið. Það er spurning hvort að þið viljið ræða þetta eða hvort að þið viljið gera stutt fundarhlé til þess að meta þetta. Já, Katrín hefur lokið máli sínu. Ég ætla að gera það tillöguminni að þessum lið þessa máls verði vísað til byggðarráðs því ég skil þess ekki sem svo að sveitarstjórn þurfi að ákveða þetta varðandi aðildina fyrir 12. maí heldur bara framlagið sjálft og við erum að staðfesta það á þessum fundi en byggðarráð getur enga sigur þá á næsta fundi sínum ágreitt þetta mál eins og sveitarstjóri leggur uppið að aðkoma að stjórn í þessu félagi. Ég held að það dugi okkur alveg að láta þennan fund afgreiða stofnframlagið en láta byggðarráð síðan ákveða aðild af eða á að stjórn svona félags. Ég legg það upp hér á þessum fundi. Orðið er laust. Benóni Valur, gjörðu svo vel, Benóni. Forseti, ágætu sveitarstjórnarfulltrúar. Ég eins og aldrei vil bara að lýsa yfir ánægju minni með að við séum að stíga þetta skref og vona sannarlega að þetta verði samþykkt samhljóða. Við höfum í sáttmála ríkisstjórnar og sveitarfélaga þá ber okkur ákveðin skylda líka til þess að sjá til þess að alltaf 30% byggðar íbúða séu í félagslegu kerfi eða á viðráðanlegu verði eins og það er orðað og þarna erum sannarlega að stíga skref í þá átt og svona til gamast þá hlakka ég alveg óskaplega til á 105 ára afmælisdaginn þegar við förum að fá þetta endurgreitt en það er nú bara eins og það er 50 ári er langur tími en enga séu stuttur í sögu sveitarfélags. Takk fyrir. Benóni hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Engi segir hvað þessi hljóðs það. Nú, þá liggur tillaga fyrir þessum fundi svo hljóðandi að sveitarstjórn Norðurþings samþykkir að veita Bjargi íbúðafélag stofnframlag fyrir 12% af áætluðu stofnvirði til byggingar 6 íbúða raðhús á Húsavík samkvæmt innsendri umsókn. Forsenda fyrir veitingu stofnframlags Norðurþings er að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun veiti umsækjanda jafnframt stofnframlag ríkis innan 6 mánaða frá samþykki á umsögn stofnframlag. Ákvörðun veitingu stofnframlags Norðurþings fellur niður án tilkynningar að þetta skilyrði er ekki uppfyllt. Jafnframt samþykki sveitarstjórn Norðurþings að gerð verði krafa endurgreiðslu stofnframlags sveitarfélagsins í samræmi við 5. málsgrein 14. greinar laga nr. 52 síðan 2016. Þannig nýtir sveitarfélagið heimild sína til að binda veitingu stofnframlags skilyrði að það verði endurgreitt þegar að lán tekið til að standa undir fjármögnun þeirra íbúða sem veitt hefur verið stofnframlag til hafi verið greitt upp.
Sömuleiðis að sveitarstjórn vísar því til byggðarráðs ákvörðun aðild að stjórn eða fulltrúaráði í þessu nýja þá félagi. Ég sem að gefa örstutt orði laust ef maður vilja tjá sig þessa tillögu eins og hún liggur fyrir. Það er orði laust. Svo ekki, þá ég biðja þá kjörna fulltrúar sem þessu eru sammála að gefa merki með því að rétta upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Ljómandi og við förum í mál númer 3 sem kostnaðaráætlun nýs hjúkrunarheimilis á Húsavík. En á 429. fundi byggðarráðs var eftirfarandi bókað. Byggðarráð felur sveitarstjóra að undirrita viðaukasamning og uppfæra álitsgerð KPMG miðað við uppfæran kostnað verkefnisins. Umsjónaraðili framkvæmdasýsla ríkisegna samkvæmt viðaukasamningi heilbrigðisráðuneyti verkkaupi 1 og Norðurþing verkkaupi 2. Og byggðarráð vísar viðaukasamningi til staðfestingar í sveitarstjórn og sömuleiðis þá undirritun sveitarstjórnar að samkomara heilbrigðisráðuneytis og sveitarfélagana verkið og orðið laust. Katrín hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Katrín. Forseti, þá erum við komin á þennan stað með hjúkrunarheimilið. Loksins að minni upplifun og þeirra sem hafa verið að vinna með okkur að þessu, þá finnst okkur öllum að við séum að verða komin á nokkurn veginn á leiðarenda sem endar með útboði. Endar raun, frekar hægt að segja, endar hjá SOF nefnd, samræmingarnefndar opinberar framkvæmdir hjá ríki. Nú, það var hefur verið fundað tiltölulega stíft núna frá páskum. Við erum búin að fá nokkra fundi, bæði formlega og svo örfundi með framkvæmdasýslu ríkiseigna og heilbrigðisráðuneytinu og það sem liggur nú fyrir sveitarfélögum uppfærður viðauki. Það sem hefur breyst í þessum viðauka og kannski stærst, þið munið það í janúar þegar við vorum að samþykkja síðasta viðauka, að þá vorum við að baksa við að ná niður kostnaði og fella út fjölnota salinn út úr byggingunni. En það hefur orðið samkomulega að halda honum inni. Enda hefur svo sem náðst líka árangur í heild í kostnaði, fyrirliggjandi kostnaði hjúkrunarheimilisins. Þannig að næstu skref í ferlinu núna áætluð að þegar búið að ná að samþykkja bæði viðaukan við ríkiseignir og heilbrigðisráðuneytið, þá þarf að ganga frá formlegum samningi milli heilbrigðisráðuneytisins og sveitarfélagana. Þau drög liggja fyrir og ætti að vera hægt að ganga frá undirritun strax á morgun á báðum þessum samningum og það eru þá þau gögn sem eru tilbúin til þess að fara frá heilbrigðisráðuneytinu til SOF-nefndarinnar með ósk heimild til útboðs. Tímalínan þar eftir eru 33 mánuðir þar til að áætlað að hjúkrunarheimilið verði tilbúið til notkunar. Gögnin liggja öll fyrir hjá ykkur, það þarna viðaukinn, það samkomulagið við ríkið og það útreiknuð kostnaðarskipting. Við höfum sendt öll þessi gögn til samstarfssveitarfélagana í þessu verkefni, Tjörneshrepps og Þingeyjarsveitar og það eru allir einhuga í því að ganga þennan veg, bjartsýnir. Og ég hlakka bara til að fylgja þessu eftir núna næstu daga. Katrín hefur lokið máli sínu og orðið laust.
enginn sem vil kveða sér hljóðs með það. Ég er ekki frá því að grasið hafi verið grænna bara við hlusta á þessa ræðu. Hérna úti, þá leikur tvennt fyrir okkur að gera. Annars er þá að samþykja viðaukann og þá samkomulag heilbrigðisráðuneytis og sveitarfélaganna kostnaðarskiptinguna í þessu verkefni. Og ég að fá bara að bera þetta saman undir bara einni atkvæðagreiðslu, ef fundurinn gerir ekki athugasemd við það. Og þeir fulltrúar sem því eru sammála gefa merki með því að rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Og við förum í mál númer 4 sem er ferðaþjónusta aldraðra og öryrkja en á 150. fundi fjölskylduráðs var eftirfarandi bókað. Fjölskylduráðs samþykkir reglurnar og vísar þeim til sveitarstjórnar til staðfestingar og orðið er laust. Helena Eydís hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Helena. Forseti, ég var bara rétt til að skýra mál númer 4 og kannski líka þá bara í leiðinni mál númer 5 því að þau eru á sama meiði. Þarna erum við í raun að setja nýja reglur, akstursreglur sem byggja þá á eldri grunni þar sem við vorum með akstursreglur í einu lagi fyrir aldraða, öryrkja og fatlaða. Við erum þá núna með þetta í tvennu lagi og það er þá skýrara gagnvart okkar þjónustu þegum hvaða þjónustu þeir geta sótt og eiga rétt á hjá sveitarfélaginu. Helena hefur lokið máli sínu og orðið er laust þennan 4. lið. Ef svo er ekki, þá bara göngum við til atkvæða og biðja þá kjörna fulltrúar sem þessu eru sammála þessum reglum varðandi akstur aldraðra og öryrkja gefa merki með þeir rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða og við förum í mál númer 5 sem er þá akstursþjónusta fyrir fatlað fólk. En á 150. fundi fjölskylduráðs var eftirfarandi bókað að fjölskylduráðs samþykkir reglurnar og vísar þeim til staðfestingar í sveitarstjórn og orðið er laust þennan lið. Þá göngum við bara til atkvæða og ég vil biðja þá kjörna fulltrúar sem þessu eru sammála að gefa merki með því að rétta upp hönd. Samþykkt samhljóða og við förum í mál númer 6 sem er erindisbréf fastaráða Norðurþings. En á 150. fundi fjölskylduráðs var eftirfarandi bókað. Fjölskylduráðs samþykkir erindisbréfi ráðsins með áorðnum breytingum og vísar erindisbréfinu til staðfestingar í sveitarstjórn og orðið er laust. Engin kveða sér hljóðs það. Þá göngum við til atkvæða með erindisbréf eins og lítur út og bara svo til upplýsingar þá verða erindisbréf ráðanna birt á heimasíðu sveitarfélagsins þegar við erum búin að staðfesta öll erindisbréf ráðanna. En þá vil ég biðja þá fulltrúar sem þessu erindisbréf eru sammála að gefa merki með þeir rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða og við förum í mál númer 7 sem er umsókn lóð af Hraunholti 30. Á 155. fundi skipulags- og framkvæmdaráðs var eftirfarandi bókað að skipulags- og framkvæmdaráð leggur til sveitarstjórn að lóðinni verið úthlutað til umsækjanda og orðið er laust. Nei, þá göngum við til atkvæða. Ég vil biðja þá fulltrúar sem þessu eru sammála að úthlutun verði með þessum hætti gefa merki með þeir réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða og við förum í mál númer 8 sem er samningur við Yggdrasil Carbon EHF landsvæði Saltvík. Á 155. fundi skipulags- og framkvæmdaráðs var eftirfarandi bókað að skipulags- og framkvæmdaráð leggur til sveitarstjórnar gerður samningur við Yggdrasil Carbon á grunni fyrirliggjandi samningsdraga. Svo við komum sér rétt út til mér. Og orðið laust. Sofía Gísladóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sofía.
forseti, kjörningfulltrúar. Þetta er spennandi samningur sem liggur fyrir. Þetta er landsvæði við Saltvík sem er 160 hektarar á stærð og er í fyrsta sinn sem við erum að koma hér fram með draugasamningi sem ég hvet okkur til þess að samþykja og gera samning við Yggdrasil á þeim fyrirliggjandi draugum. En þetta varðar það meðal annars að sveitarfélagi mun fá 5% af þeim tekjum sem verða við sölu kolefniseininga þegar þar að kemur, þegar þær fara að skila. Þetta er 50 ára samningur og hlutur leigusala eða Norðurþings er 5%, hlutur Yggdrasils 95%, en það skýrist af þeim kostnaði sem aðrir að leggja til verkefnisins. Þetta er, myndi ég nú bara segja, nútímalegur samningur og þar sem við erum að fara nýta okkur landsvæði til skógræktar, til tekna í framtíðinni. Soffía hefur lokið máli sínu og orðið er laust þennan 8. lið. Enginn sem vil kveða sér hljóðs það. Ef svo er ekki, þá bara göngum við til atkvæða og við byrjum þá kjörna fulltrúa sem að geta samþykkt þennan samning eins og lítur út að gefa merki með því að rétta upp hönd. Það er samþykkt samhljóða og við gerum örstutt fundarhlé.
Klapptré. Nei, alls ekki. Já, við erum byrjuð. Já, ok. Fundi framhaldi í sveitarstjórn Norðurþings og við förum í fundargerðir fjölskylduráðs sem liður 9, 10, 11 og 12, fundargerð nr. 148 til og með 151 og orðið laust og ég vil biðja kjörnarfulltrúa að tilgreina í hvaða fundargerðir ætla að tala og þá hvaða liður í þeirri fundargerð og orðið laust. Helena Eydís hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Helena. Forseti, já það er fundargerð 149, liður 3 sem ekki frístund, sundlaugin í Lundi. Ég vildi bara vekja athygli á því að við erum búin að auglýsa eftir rekstraraðila að sundlaugin í Lundi fyrir sumarið og okkur tókst ekki að fá rekstraraðila. Þannig að nú er úti auglýsing eftir starfsfólki og ýmist bæði fullt starf eða hlutastarf að ræða og vonandi náum við að sigla þessu máli í höfn þannig að sundlaugin í Lundi geti verið opin í sumar. Helena hefur lokið máli sínu þennan þriðja lið, fundargerðar fjölskylduráðs nr. 149, orðið þá laust hann. Halldór Jón Gíslason hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Halldór. Forseti og aðri sveitarstjórnarfulltrúar. Mér langar að vekja bara fjallum sama mál og Helena var að ræða þarna sundlaugina í Lundi. Hver eru áformin notkun á sundlauginni ef ekki fæst starfsfólk í sundlaugina og búið að gera nægilegar úrbætur á sundlauginni sjálfri til að tryggja hún haldist opin yfir sumartíman, ólíkt því sem var síðasta sumar? Halldór hefur lokið máli sínu og ég ætla að óska honum til hamingju með sína fyrstu ræðu í sveitarstjórn Norðurþings. En orðið laust þá þennan þriðja lið þessara fundargerðar fjölskylduráðs nr. 149. Orðið laust. Sofía hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Sofía. Forseti, kjörnarfulltrúar, til að svara þér sveitarstjórnarfulltrúar Halldór, þá það verið að skoða í rauninni framkvæmdir við sundlaugina í Lundi í svona, heildrænu samhengi. Sundlaug til þess að þjóna hagsmunum íbúa sveitarfélagsins sem og ferðamanna. Það þarf að fara í kostnaðarsamt viðhald en eins og ég segi, þetta inn á borði skipulags- og framkvæmdaráðs og verið að skoða málið í stærra samhengi en bara það að endurbæta sundlaugina í Lundi. Sofía hefur lokið máli sínu og orðið laust þennan lið. Eða aðra liði í fundargerðum fjölskylduráðs, þá orðið laust. Aldey hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Aldey. Forseti, þetta fjölskylduráð fundargerð 151, liður 3, shockingly frístundahúsnæði. Ég er búin að vera mjög hugsi yfir þessu öllu núna, bara alveg svona ekstra mikið núna undanfarna daga eftir nýja framvindu í málinu. Þannig að mér langar svona aðeins að fara yfir stöðuna frá því ég byrjaði í þessu og svona hvernig þetta lítur út frá mínu sjónarhorni. Af því að ég bara svona pínu á rosa erfitt með þetta. Fyrst þegar ég kem inn í þetta allt saman og var í fjölskylduráði þá var staða frístundar mikið rædd og ítrekka var að upplýsa okkur að húsnæði væri ekki nógu gott. Þetta árið 2020. Þá var farið í breytingar og starfsemi samhliða því að halda áfram að ræða uppbyggingu nýs húsnæðis. Breytingarnar í starfseminni virkuðu vel og eiga þau sem stóðu að því hrós skilið fyrir.
Ég velti því samt fyrir mér hvort að mögulega hafa þetta gengið svona vel vegna þess að þetta átti bara að vera tímabundin lausn. Það sem var gert þá. Í september 2021 talaði ég síðan fyrir því fyrst inn í þáverandi meirihluta og síðan á sveitarstjórnarfundi að sett yrði upp einingahúsnæði til að leysa bráðan vanda frístundar. Hann var mjög bráður þá og þið getur rétt ímyndað eitthvað hvernig staðan núna. Sú tillaga var samþykkt á meirihluta og unnið var í því máli en síðan kom útboðsgögnin tilbaka og voru of mikið umfram kostnaðaráætlun. Hvert var ég nú komið? Þannig að því var hafnað. Næst var hugmyndum að byggja nýtt húsnæði á lóðinni sem tún stendur. Það var samþykkt af meirihluta. Af einhverjum ástæða var því síðan hent út af borðinu og þá kom tillaga frá núverandi meirihluta að byggja við íþróttahöllina sem ég bæði var ennþá vond hugmynd en allt í lagi. Og núna erum við þá komin aftur tilbaka í að ræða einingahúsnæði til að leysa bráðan vanda frístundar. Sama og við vorum að tala fyrir 2 árum síðan. Sama og hafnað að sveitarstjórn fyrir 2 árum síðan vegna þess að fá fram úr kostnaðaráætlun. Mér finnst þetta svo dapurt mál og ég skammast mín fyrir hversu illa búið að standa þessu öllu saman. Þetta eru svo hryllilega óbóðlegar aðstæður fyrir börnin okkar og fyrir starfsfólkið að stundar langar mig bara í alvörinu að fara að gráta. Að mér finnst þetta ömurlegt. Ég bara skil ekki af hverju þetta er svona og mér finnst þetta svo mikið rugl. Einingahúsnæði er góð lausn. Hún er ekki brjálæðislega dýr og hún virkar. Það er verið að byggja heilu leikskólanum og grunnskólanum allt land í svona einingum. Nei, við hérna í Norðþingi viljum fara í dýrustu hugmyndina óhagkvæmust að mínum mati sem tekur allt of langan tíma. Allt of langan tíma. Það sem að syrgir mig líka óbúslega mikið er að þegar við vorum að ræða einingalausnir fyrir tæpum 2 árum, þá kyngdi ég bara því að við gætum ekki samþykkt að gera þetta vegna þess að fá fram úr kostnaðaráætlun. Ég vissi ekki betur þá, en ég veit betur núna. Ég veit að ef að það hefði verið vilji fyrir því að gera þetta, þá hefði bara verið settu viðauki við upphæðina. En ég var svo glæn í að ég hafði ekki hugmynd og ég bara, já, ok, þetta virkar semst þannig. En ég veit núna að þetta virkar ekki þannig, því að þegar okkur hendar, þegar raunverulegur vilji til að gera eitthvað, að þá bara bætum við peningum í þetta og við afgreiðum það. Þannig að ég á mjög erfitt með það, en allt í lagi, svona er þetta bara. Og við bara vonandi lærum að þessu og gerum vonandi betur, eða ég allavega. Hvernig við höfum verið að vinna þetta finnst mér heldur ekki alveg nógu gott og við erum einhvern veginn alltaf að slökkva elda en ekki að búa til framtíðarplan. Það var lögð fram tillaga að fulltrúum AFS og M-lista í nóvember þar sem var lagt til að gerð yrði heildstæð stefna í íþrótta- og tómstundamálum. Því var hafnað að meirihluta sem mér finnst mjög undarlegt og þarna er verið að leggja þetta fram vegna þess að tíminn sem var verið að gefa sér að byggja nýtt húsnæði, hann var svo langur. Og þarna erum við ekki að leysa vanda frístundar fljótt, hefði ekki verið tilvalið að gera þetta, því þá væri við líklega með betri gögn hvernig framtíðarsýnin væri og gætum tekið rökréttar ákvarðanir út frá því í staðinn fyrir að ákveða bara byggja við íþróttahöllina. Síðan núna í febrúar var lögð fram tillaga af minni hluta að skoða yrði að byggja frístundahús í Borgarskóla. Tillagan leita því að þessi möguleiki yrði skoðaðir samhliða viðbyggingu við íþróttahöllina. Gott og vel. Því var líka hafnað og ég velti fyrir mig núna þegar er svona að því að tíminn er svo fljótur að líða og það er alltaf verið að hafna einhverjum hugmyndum. Af hverju erum við ekki bara að gera þetta? Af hverju erum við ekki að skoða þetta út frá stærra sjónarhorni? Af hverju erum bara búið að ákveða eitthvað eitt, við ætlum bara að stefna þangað og við erum ekki tilbúin að skoða neitt annað? Af því það er svo sannarlega tími. Og við hefðum alveg getað skoða viðbyggingu við Borgarskóla samhliða því og skoða kosti og galla við báða hluti. Það er alveg búin að vera tími af því það er ekki neitt að gerast. Allavega ekki minni vitund núna. Ég vona innilega, ég veit fréttina blæði það hefði verið vinnufundur í morgun en ég vona innilega að það séu eitthvað meira gerast í öllum þessum málum. En það verður svo bara að koma í ljós. Hvað ætlaði ég nú að segja meira? Ætlaði ég sé verið að koma gott í mér í bili. Já, ég ætlaði að fá að bæta við hérna líka. Já, ef að, ég er líka mjög hugsi yfir því, ef að
að því við settum á fjárhagsáætlunina ekki mikinn opaslega margar milljónir í að byggja nýtt frístundahúsnæði og ég er líka að því að þetta er búið að stækka svo opaslega að byggja við íþróttahöllina og það er bara, þótt ég sé ósammála því að ef það verður leiðin sem verður farin að þá er það bara gott mál og ég mun vinna fullum huga í því, algjörlega. En eins og hugmyndin er orðin núna, hún er svolítið stærri og meiri og ég fer þá að hugsa í tengslum við það að við setjum lítinn pening í þetta. Hvað ætlum við að gera þegar við myndum síðan fá tölurnar tilbaka og þær fara langt fram á kostnaðaráætlun? Ætlum við þá að setja okkur á núllreit eða hvað ætlum við að gera? Það væri frábært ef við ætlum að setja við hvað við áætlunina en á sama tíma hræsni af því að við gerum það bara þegar okkur hendar. Það hafa komið mikið mótmæli við hugmyndina að byggja við íþróttahöllina en ég ætla nú ekkert endilega að vera að tuða það. Þið vitið hvað mér finnst og ég er að sjálfsögðu til að vinna jákvætt í þessu ef þetta verður það sem verður gert. En eins og ég sagði áðan þá finnst mér þetta dapurlegt því mér finnst við ekki búin að gera þetta nógu vel. En það sem ég vildi aðalega koma á framfæri er að ég styð heilsugar við þá hugmynd að sett verði niður færanleg einingahús því húsnæði sem frístund er í núna er komið að algjörum þrotum og við getum ekki haldið áfram að standa hérna, tala þetta og hlutir ekki að gerast eða að gerast ofhægt á meðan börnin okkar og starfsfólki okkar þarf að una við algjörlega óboðlegar aðstæður. Og eitt að lokum, starfsfólk Túns, stjórnendur Borgarskóla og börnin okkar í 1. til 4. bekk er hrós skilið fyrir þó að hafa látið þetta ganga upp hingað til. En nóg er nóg. Aldi hefur lokið máli sínu og orðið er laust og með leyfi varaforseta. Já, forseti, góði sveitarstjórnarfulltrúar. Ég vil nú byrja því að taka undir flesta því sem að Aldey Traustadóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, fór hér yfir því það er alveg hárrétt að börnin okkar búa ekki við besta aðstæður í frístund. Og ég ætla að gera aftur það sama og ég held ég að gert á síðasta fundi vegna þess að það var farið hér yfir söguna og ég ætla að bakka enn lengra sko. Ég ætla að fara þó ekki nema bara aftur til ársins 2018. Þegar var lagt til og samþykkt í hausti 2018 að gera það sem við erum næstu þegar ræði í dag. Það er hárrétt. Og ég geri mig grein fyrir því að þá, núverandi oddviti Vinstri grænna var ekki inn í sveitarstjórn, kom inn á áhugaverðum tímum á sínum tíma og var þá forseti sveitarstjórnar. Það var á sínum tíma til þess að Háskóli Íslands fengi aðstöðu Túni til bráðabirgða. Til 1 árs var farið með nemendur frístundar sem þá voru kringum 40 úr Túni í íþróttahúsið til algjöra bráðabirgða. En ekkert undirbúið hvað á að gera þegar þau að fara þaðan. Það var ekki. Það er rétt. Þannig að það var tímabundin lausn að fara úr Túni á Grænatorg og síðan þá hefur frístund meir en tvöfaldast. Verkefnur eru orðið lögbundið og það sem ég vil ekki vera sammála aðeins vegna þess að það er ekki að sama einingarhús og einingarhús. Það er búið að tala um stálhús, gámahús, alls konar. Ég líti á þess núna að við séum á þeim stað að það sé búið að ákveða að byggja við íþróttahúsið og meðan að því stendur ætlum við að fara í færanlegar kennslustofur fyrir Borgarholtsskóla sem einingarhús og frístund verði þá tímabundið staðsett inn í Borgarholtsskóla og með því erum við ekki bara að leysa verkefni eða viðfangsefni frístundar, heldur erum við líka að bregðast við þeim vanda sem við erum í félagsmiðstöðuna því hún er ekki í húsnæði, viðunandi húsnæði í dag og ekki í húsnæði á okkar vegum. Því að sjálfsögðu eins og Aldey Unna Traustadóttir nefndi, þá auðvitað byggja á stolti fyrir börnin okkar. Við erum sannarlega ekki að bjóða þeim það besta í dag, það er rétt. Og við getum gert miklu betur heldur við að gera. En við erum komin á þann stað að það er af yfirveguð ákvörðun og ígrunduð að byggja við íþróttahöllina, menn getur svo hins vegar alveg haft mismunandi skoðanir á því, það er rétt. En við erum að leysa vanda félagsmiðstöðar og uppbyggingu innan íþróttahallarinnar samhliða því. Þannig að ég lít svo á að núna séum við að vinna eftir stóru myndinni
sem var ákveðið að gera. Við erum komin lengri en það að vera að hugsa þetta, við erum á þeim stað að við ætlum okkur að gera þetta svona. Og þeir sé við, þá á ég við sveitafélag vegna sem búið að samþykja að gera þetta svona. Við erum á þeirri vegferð að vera í samtali við þá Verkís sem er með þetta verkefni fyrir okkur. Þannig að auðvitað tekur þetta tíma og auðvitað hafa verið ljón í veginum og svo framvegis. En ég lít svo á að við séum á þeim stað, það er búið ákveðið að byggja við íþróttahöllina, það og verður gert, hvort sem að við kaupum þá eða leigjum færanlegar kennslustofur til 2-3 ára eins og sem er hárrétt bent á, margir skólar er að gera. Sem bæði meira þess að varanlegt úrræði. Það eru margar kennslustofur við marga grunnskóla í Reykjavík eru færanlegar einingar. Það er bara þekkt Þannig að ég bara fagna því við séum að fara í færanlegar kennslustofur fyrir valda nemendur borgaraskóla. Frístund færi þá inn í borgaraskóla að einhverju leyti og við nýtum okkur það úrræði sem að þegar er byrjað að nota innan veggja skólans og byggjum þá glæsilegt húsnæði við íþróttahöllina til þess að anna félagsmiðstöð og frístund og bættir uppbyggingu við íþróttahöllina. Heyrðu, Hjálmar Bogi hefur lokið máli sínu og orðið laust þennan þriðja lið. Áki Hauksson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Áki. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúar, það fínar þessi sögurskýringar, Hjálmar. Og ég vil ekki sitja við það, þetta er bara nú horfum við fram veginn og ef að þetta er niðurstaðan eins og ég er búin að segja áður, ef að þetta er niðurstaðan að byggja við íþróttahúsið og allir eru sáttir við það, eða ekki allir, þetta flestir eru sáttir við það og kostnaðurinn verði innan skynsamlegra marka, þá ætla ég ekki að standa í vegi fyrir því og ég vil bara að fara eitthvað að gerast í þessum málum. Takk fyrir. Áki hefur lokið máli sínu. Helena hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Helena Eydís. Forseti. Góðar sögurskýringar og mér langar kannski að bæta örlitlu við inn í þá umræðu, atriði sem mér þykir mikilvægt að halda til haga, að á síðasta kjörtímabili þegar við vorum að tala frístandandi einingar, þá vorum við að tala það sem varanlegar einingar. Og þá þótti okkur á mikið, ég man nú ekki hvað áætlunin hljóðaði upp á þeim tíma, en okkur þótti það of mikið og það var vel umfram það sem við höfum áætlað á þeim tíma fyrir varanlegar einingar. Nú erum við að horfa til tímabundina lausnar á meðan við erum að hanna og byggja hús og koma því upp og því þykir mér það réttlætanlegt núna að fara í þessar tímabundinu lausnir. Og hver veit nema þær geti komið sér vel fyrir okkur til að leysa önnur úrræði í kjölfarið. En mér finnst líka að þetta búið að taka langan tíma. Ég er algjörlega sammála því. Frá því 2018 höfum við verið að ræða þetta og en einhvers staðar stendur og hefur verið sagt vel skal vanda sem lengi skal standa og mér finnst það eiga gríðarlega vel við í þessu máli og ég vil horfa til þess að við séum að byggja frístund eins og við áður sagt í þessari pontu til langs tíma en ekki húsnæði sem verður sprungið daginn sem við opnum það og það hefur gríðarlega aukist starfsemin og ásóknin í frístund bara frá því ég kom inn í sveitarstjórn og ég vil ekki geta mætt þeirri þörf og þeirri þörf sem kemur til með að verða. Eitt sem var ekki rætt áðan þegar við vorum að fjalla ársreikningin er til dæmis bara fjölgun íbúa á svæðinu. Það er að fjölga nemendum á Grænuvöllum og í Borgarholtsskóla og við þurfum að geta veitt fleiri íbúum í sveitarfélaginu þjónustu og við þurfum að horfa til framtíðar.
og það höfum við verið að gera í þessu máli í vetur. Annað líka að þetta ekki bara að koma upp einhverjum kassa, einhverju þaki yfir höfuðið. Við megum líka alveg þegar við erum að vinna með börn, hafa einhverja hönnun í þessu, hafa einhvern arkitektur í þessu, horfa til starfseminar, hverjir eiga möguleikarnir þar að vera, ekki bara hvítur kassi með 4 hliðar og 4 horn. Þetta má alveg vera svolítið meira spennandi og bjóða upp á svolítið framsagnara starf heldur en við höfum hingað til geta búið upp á. Þannig að mér þætti afskaplega gott ef við getum bara öll farið að horfa til þeirrar framtíðar. Í staði fyrir að vera að jagast yfir í hvað búið og hvað ekki búið. Ég var mjög þakklátt fyrir þá samvinnu. Helena hefur lokið máli sínu og orðið laust. Með leyfi varaforseta. Já, forseti, góði sveitarstjórnarfulltrúar, mér finnst bara ástæða þess að minna á það að það í gangi núna skipulagslýsing, þar sem að öll geta komið og gert athugasemdir við skipulagið eins og það lítur út. Þannig að við, þetta algjörlega opið ferlið sem allir geta gert athugasend, húsfrúin í Vesturbænum eða verktakinn fyrir austan, það geta allir gert athugasendir við þetta skipulag eins og það núna í skipulagslýsingu. Hjálmar Bogi hefur lokið máli sínu og orðið laust. Þennan lið fundagerðar fjölskylduráðs eða aðra liði í fundagerðar fjölskylduráðs, þá orðið laust. Benóni Valur hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Benóni. Forseti, það sem sagt fundur 151 liður 4. Erindi frá skólastjóra Borgarskóla frístundahúsnæði. Ég stóð hérna í pontu á haustdögum og ræddi þessa undarlegu tilhögun sem að virtist hafa orðið í þessu máli að staðsetning og framkvæmdin hefði öll orðið til inn í skipulags- og framkvæmdaráði og fjölskyldur hefði svo fengið máli til umfjöllunar eftir að búið var að ákveða hvernig þetta gera hlutina. Það eitt og sér fannst mér ekki góð stjórnsýsla. Ég get ekki skilið bréf skólastjóra betur en svo að sem yfirmaður frístundar, bæði við vettara frístundar har að segja, að hún hafi ekki verið spurð. Það, gott fólk, ef ekki léleg þá minnst í arfaslög stjórnsýsla. Við hljótum og Helena gerði það hérna máli sínu áðan að við værum að jagast og rífast yfir staðsetningunni á húsinu eðlilega ef að þetta var leiðin sem var farin og yfirmaður frístundar virðist ekki vera sáttur. Sannarlega hef ég heyrt í þó nokkuð mörgum öðrum aðalum sem eru ekki sáttir. Við höfum talað hér áður, við séum ekki að tala við sama fólkið og það er alveg örugglega rétt. En já, veist, að sjálfsögðu styð ég uppbyggingu frístundar, bara come on. Og ég mun að sjálfsögðu standa þétt við bakið á því að þetta hús verði byggt, því það er búið ákveða eins og háttvirtur forseti sagði hérna áðan og það verður mér ekki standa neitt á mér, en mér finnst samt sem að við hljótum að þurfa að ræða aðferðafræðina sem við notum var við til þess að byggja þetta hús. En svo að sjálfsögðu mun ég standa þétt við bakið á því að það rísi. Það er ekki spurning. Benóni hefur lokið máli sínu. Helena Eydís hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Helena. Forseti, mér langar aðeins að koma inn á það atriði að skólastjórinn okkar var ekki starfandi skólastjóri hjá okkur síðasta vetur þar sem viðkomandi var í leyfi.
Það var hins vegar annar skólastjóri sem var starfandi þá og hefur tekið þátt í þessari vinnu og umræðu eftir því sem ég best veit. Ég vil líka bara segja það hér að allavega mín samskipti við skólastjóra eru á þann veg að við eigum góða samvinnu þetta mál og framgang málsins. Það eins og kannski bara eðlilegt að viðkomandi láti sína afstöðu koma fram í fundagerð hjá okkur og ég ber bara virðingu fyrir því að fólk segi sína skoðanir þannig. En samstarfið og samvinnan við skólastjóran málið er góð. Helena hefur lokið máli sínu, Sofía Gísladóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sofía. Forseti, hvernig fulltrúar? Vil aðeins bregðast hér við því að það er margt rætt í dag og meðal annars söguskýringar. Það er vissulega svo að þegar málið kemur inn til skipulags- og framkvæmdaráðs síðastliðið haust að þá er tekið tillit til allrar þeirra vinnu sem farið hafi fram þau ára á undan áður en ákvörðun er tekin. Ákvörðun var tekin að byggja víðurstuhöllina. Sú vinna er í góðu ferli. Vissulega hefur hún tekið smá lykkjur því að verið er að huga að ýmsum möguleikum tengdum umræddum starfsemum, hvað getum við sagt í fleirtölu. Það er að segja, við erum að byggja ekki eingöngu húsnæði fyrir frístund, þetta er félagsmiðstöð líka og að bæta að stöðjurdahallar. Það hefur þurft að vanda til verka vissulega og við þekkjum það bara á öðrum byggingum sem að sveitafélagið er til dæmis að fara í, við skulum bara nefna hjúkrunarheimili sem dæmi, að það þarf að vanda verulega til verka áður en að fara á stað. Þannig að í sögulegu samhengi er þetta kannski langur tími en í því samhengi frá því að þessi ákvörðun er tekin síðastliðið haust er ekki langur tími liðinn fyrir það hönnunarferli verkfræðistofa og arkitekt sem þarf að fara fram áður en við getum farið að bjóða verkefni út. En ég tel að það hefur verið vandað til verka og við þurfum kannski ekki lengur að dvelja við söguskýringar eða röksendafæstur hvernig ákvarðanir voru teknar, heldur hefur ákvörðun verið tekin, málið er í ferli og við erum að vinna einnig leiðir til þess að búa að frístund á meðan á byggingatíma stendur og til að bregðast við þeirri stöðu sem er þar í dag vegna fjölgunar nemenda í frístund. Sofía hefur lokið máli sínu, Aldey Unna Traustadóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Aldey. Forseti, mér finnst alveg einmitt ástæða til að ræða inni hjá okkur hvernig við erum að vinna hlutina. Mér finnst ekki ástæða til að leggja það bara til hliðar af því það skiptir máli hvernig við vinnum hlutina og við berum ábyrgð og við eigum að gera það rétt. Ég ætla að taka undir það sem Benóný er að segja. Mér finnst þetta mjög undarlega stjórnsýsla að þessi ákvörðun hafi verið tekin í skipulags- og framkvæmdaráði. Vegna þess að þetta er ekki málaflokkur sem er þar undir. Og mér finnst mjög skrítið að það hafi verið tekin ákvörðun og síðan er að fara með það inn í fjölskylduráð, við ætlum að gera þetta svona, því með að hanna þetta innan eins og þau viljið. Mér finnst það skrítin stjórnsýsla, af því að mér hefði fundist eðlilegast að umræðan hefði fyrst farið fram inn í fjölskylduráði og síðan skipulags- og framkvæmdaráði. Og mér finnst ástæða til að ræða hvernig við vinnum hlutina og mér finnst ekki ástæða til að sleppa því að tala um það því við nennum því ekki. Við berum ábyrgð og við eigum að gera þetta, við eigum að tala um þetta og við eigum að skoða í grunninn hvernig við erum að gera hlutina. Aldey hefur lokið máli sínu með leyfi varaforseta. Já, forseti, góðir fulltrúar, ég ætla að biðja fólk að vanda sig við það að segja það hér að við ætlum að eins og við nennum ekki að tala um hlutina. Hér í þessari pontu er ég búin að tala um þetta mál síðan 2015. Þannig ég ætla að biðja fólk að vanda sig aðeins í þessari umræðu í þessu máli. Orðið laust. Og Hjálmar hefur semst lokið máli sínu, orðið þá laust þennan 4. lið þessara fundagerðar. Benóný Valur, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég bara kom hér upp bara til að ræða stjórnsýsluna í þessu máli og ég ætla að halda því áfram af því að nú er bæði forseti og formaður skipulags- og framkvæmdaráðs búin að segja okkur það að þetta sem mál sé ákveðið
Núverandi skólastjóri í Borgarskóla tók sannarlega við störfum 15. júlí á síðasta ári eftir ársleyfi. Þessi ákvörðun var tekin eftir það. Og hún var ekki spurð. Yfirmaður frístundar var ekki spurð. Álits á því hvar mögulega þetta hús ætti að standa. Það er bara það sem ég var að tala um og ekkert meira. Takk fyrir. Benjamin hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Eiður Pétursson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Eiður. Já, forseti og kjörnir fulltrúar. Kem bara aðeins inn í þetta, höldum áfram að ræða þetta mál og við erum náttúrulega að búa að fara í ýmsar söguskýringar. Það búið að taka þetta fyrir núna alveg aftur í 2015 heyrist mér en eins og við gerðum þetta á síðasta kjörtímabili, þið munið að mörg ykkar sem eru búin að vera hérna. Við ræddum við alla hagaðila og hafa farið mjög holt og bolt yfir þetta. Síðasta vetur var Þórgunnur í fríi eins og hefur verið rætt hérna. Þá var annar skólastjóri starfandi og það er nú bara þannig að hjólinn halda áfram að snúast þó að einn fari í frí. Næsti dagur kemur og það var teknað fullt af upplýsandi ákvörðunum í þessu máli þá. Það var meðal annars gert þá, það sem að kemur fram í bréfi frá skólastjórum að hefði ekki verið gert. En það var tekið umræð það og skoða hvort það ætti að byggja við Borgarholtsskóla. Það er oft búið að fara yfir það hér. Það var tekin upplýst ákvörðun það að fara með þetta úr Borgarholtsskóla þá, eða ekki byggja þetta við. Það var meðal annars tekin umræð það hvort það ætti að flytja jafnvel tónlistaskóla út, fara með hann annað. Það er búið að velta við fullt af steinum sem að koma ekki fram í þessu bréfi. Þannig að þetta er bara mál sem búið að leiða áfram og segja að það hafi ekki verið rætt við einn eða neinn. Það er bara ekki rétt. Það er búið að ræða við þessa hagaðila í mörg ár og svo er tekin ákvörðun að halda málinu áfram og hún var ekki þannig skiljiði bara eins og að þið talið eins og að skipulags- og framkvæmdaráð hafi tekið málið í gíslingu. Það er ekkert svoleiðis. Fólk talar saman á millifunda og leiðir þannig málin áfram þegar er að búa til svona ferla og hingað erum við komin og við skulum bara halda því áfram. Þetta verður gott mál og á eftir að verða okkur til sóma. Það verður náttúrulega að passa það eins og hefur verið rætt áður að hönnuðir, þeir geta ekki dottið bara á beit inn í svona verkefni og hanna bara eitthvað. Þeir þurfa að hanna sig inn í ákveðin ramma sem við setjum utan verkefnið og það er auðvitað fylgst með því á öllum stigum málsins þegar menn halda áfram hönnunavinnunni. Þannig að þetta er bara svoleiðis. Við höldum bara áfram og sameinumst þetta. Takk fyrir. Eiður hefur lokið máli sínu, orðið þá laust þennan fjórða lið þessari fundagerðar. Eða aðra liði fundagerða fjölskylduráðs, þá er orðið laust. Svo er ekki, þá teljast fundagerðir fjölskylduráðs framlagðar og við förum í fundagerðir skipulags- og framkvæmdaráðs númer 153 til og með 155. Orðið laust þessar þrjár fundagerðir og eins að þá tilgreinir menn í hvað fundagerð menn ætla að tala, fulltrúar ætla að tala og hvað liður það er í þeirri fundagerð. Halldór Jón Gíslason hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Halldór. Forseti og aðrir sveitarstjórnarfulltrúar. Mér langar að vekja máls á lið númer 4 í fundagerð skipulags- og framkvæmdaráðs númer 153, umsókn byggingarleyfi fyrir fjölbýlishús að Stóragarði 20. Er ég að leggja réttan skilningi máli að búið sé að heimila kaupa á skotbómuliftara með björgunarkörfu fyrir slökkvili Norðurþings með tilheyrandi kostnaði. Því eins og þar segir heimilar ráðið skipulags- og byggingarfulltrúa að samþykkja byggingaráform fyrir fyrirhugari byggingu að Stóragarði 20 sem ekki er mögulegt nema búið sér að koma upp viðeigandi búnaði. Og ef svo voru kannaðar aðrir kostir. Halldór hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Já, Katrín Sigurðsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Katrín.
Já, forseti. Ég ætla að taka til málsundi þessum sama lið. Það ekki búið að samþykkja neinar heimildir til kaupa á neinum tækjum. Þetta sem sagt laust sem hægt að fara í ef það verður farið í bygginga hærri heldur en 4 hæðir hér á Húsavík. Það voru kannaðar margar, eða það var kannað hvað kostaði til dæmis að kaupa körfubíl. Það yfir 100 milljón króna fjárfesting. Það var kannað hvort það væri hægt að fara í samstarf við, frekara samstarf við slökkvilið á Akureyri. Það nú í gildi samstarfssamningur við það slökkvilið en og það slökkvilið getur í sjálfu sér tryggt viðbragð innan 9-10 mínútna sem þetta viðbragð sem þarf að vera til staðar með körfubíl. Það hins vegar ekki hægt að ganga alltaf að honum vísum, hann gæti verið í notkun inn á Akureyri. Þetta tæki, ef að til þess kemur að það verði keypt, að þá þetta fjölnota tæki, þó að það í eigu slökkviliðs, þá væri hægt að leigja það út til annarra deilda sveitarfélagsins í þau verk sem að kalla á svona vinnu í ákveðinni hæð. Og það var gengið úr skugga að þetta tæki yrði samþykkt af Húsnæðis- og mannvirkjastofnun bruna sviðinu. Þannig að komi til þess að það verði þessi bygging fari af stað, þá mun Norðurþing þurfa að taka ákvörðun kaup á einhverju tæki. Þetta ein af lausnunum og hún getur þá nýst, við erum þá í leiðinni að tryggja öryggi íbúa í sveitarfélaginu sem nú þegar í byggingum hærri en 3 hæðir. Það nokkra byggingar þar undir, þannig að það nú bara kannski ágætt að þurfa að fjárfesta í þessu innan tíðar. En það verður þá hort til þess bara við fjárhagsáætlun næsta árs eða þar næsta árs. Það tekur alltaf einhver 2-3 ára að reisa þetta hús. Mér minnir að það hafa átt að taka fyrstu íbúðir í notkun 2025 með við auglýsingu sem birtist byggingaráform og við höfum þá þann tíma til þess að koma þessu inn á áætlun og mér skilst líka að það væri alltaf mögulegt að skipta þessu í tvennt, að kaupa þá tækið í einu lagi og björgunarbúnaðinn í hinu laginu, körfuna og það. Katrín hefur lokið máli sínu og orðið laust þennan 4. lið fundagerðar skipulags- og framkvæmdaráðs nr. 153. Áki Hauksson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Áki. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúar, ég búin að hugsa þetta mál aðeins með þessi hugsalegu kaup á þessu tæki og líka það, ef það orðin áhugi fyrir hærri byggingum í Norðurþingi. Maður sér svona víða í sveitarfélögum að það verið að byggja svona há hísi og mér finnst ef þetta kostar ekki meira þetta að leysa það að sé hægt að byggja hærri byggingar, þá þetta svona bara ásættanlegt, finnst mér, ef þetta leyfilegt frá HMS að kaupa slíkt tæki. Og þá við kannski búin að opna bara á möguleika á fjölbreyttari húsnæði og hærri húsnæði. Takk. Orðið þá laust í 4. liður, þetta skipulags- og framkvæmdaráðs 153. Eða aðra liði, fundargerðar skipulags- og framkvæmdaráðs. Ef enginn kveður sér hljóðs, þá teljast fundargerðir skipulags- og framkvæmdaráðs framlagðar. Og við færum okkur þá yfir í fundargerðir byggðarráðs Norðurþings, númer 427, 428 og 429. Orðið laust. Ef enginn kveður sér hljóðs, þá teljast fundargerðir byggðarráðs framlagðar.
og þá er það fundagerð stjórn Hafnarsjóðs Norðurþings númer 11 og 12. Orðið er laust. Ef enginn kveður sér hljóðs þá teljast þær fundagerðir framlagðar. Já, við erum komin í fundagerðir Orkuveitunar, já. Þakka þér fyrir, varaforsti. Heyrðu, þá liggur fyrir hérna fundagerðir Orkuveitu Húsavíkur númer 242 og aðalfundurinn og fundagerð númer, nei, er þetta ekki rétt hjá mér? Jú, þetta er hárrétt. Þá er orðið laust þessi tvö mál, sem sagt, fundagerð Orkuveitu númer 242 og aðalfundin sem hér er, orðið laust. Forseta hefur nú orðið á, það er rétt, hérna, svo ég hef þetta nú rétt. Þá er þetta fundagerðir Orkuveitu Húsavíkur númer 242 og svo aðalfundurinn og þá fundagerð merkt 244, orðið laust þetta. Enginn sem veit hver þessi hljóð sem þær og hérna þá förum við hérna lesum upp fundagerðina. Er það ekki rétt hjá mér? Og ég vil biðja varaforsetana sem eru hvorugar hér við borðið að gera sér klárið að fylgjast með. Það er ekkert víst að vera rétt hjá forseta lesið. Heyrðu, þetta er fundur númer 134 og það er ásetningurinn. Ég efast að þið vilji heyra bókunarlesn aftur. Nei. Og höfum við lesið hverju tóku til máls. Takk fyrir. Það er Katrín, Áki, Hafrún og Hjálmar sem tóku þar til máls og það er líka ásetningur Hafnarsjóðs Norðurþings. Þar tók Áki til máls og ásetningurinn er staðfestur samþykktur samhljóða bæði samstæðunar og þá Hafnarsjóðs sérstaklega. Og hann verður birtur á vefsíðu sveitarfélagsins. Það er stofnframlag Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar vegna Bjargs íbúðafélags til máls tóku Katrín, Aldey, Hjálmar og Benóný. Sveitarstjórn samþykkir framlagið eins og lítur út og vísar til byggðarráðsákvörðun aðild að stjórn eða fulltrúaráði. Númer 3 er kostnaðaráætlun nýs hjúkrunarheimilis á Húsavík til máls tók Katrín sem er, og þetta er samþykkt samhljóða. Númer 4 er ferðarþjónusta aldraðra og öryrkja og til máls tók Helena og reglurnar eru samþykktar samhljóða. Númer 5 er akstursþjónusta fyrir fatlað fólk og þar reglur eru samþykktar samhljóða. Númer 6 var erindisbréf fastara á Norðurþings og það var erindisbréf fjölskylduráðs og það er samþykkt samhljóða. Mál númer 7 var umsókn lóða Hraunholti 30 og það er samþykkt samhljóða tillaga skipulags- og framkvæmdaráðs. Númer 8 er samningur við Yggdrasil Carbon EHF og til máls tók Sofía og sveitarstjórn samþykkir samhljóða tillögu skipulags- og framkvæmdaráðs. Svo er það fundargerðir fjölskylduráðs. Númer 148 sem er lögð fram til kynningar. Á fundi númer 149 tók Helena, Halldór og Sofía til máls undir lið 3. Fjölskylduráð fundagerð númer 150, hún er lögð fram til kynningar. Í fundagerð fjölskylduráðs númer 151, þar tóku til máls undir 3. lið Aldey, Hjálmar, Áki og Helena og undir 4. lið tóku til máls Benóný, Helena, Sofía, Aldey, Helena og Eiður. Var ekki á þetta að vera Hjálmarbói sem á að vera þarna? Já. Sem sagt, Benóný, Helena, Sofía, Aldey, Hjálmar og Eiður. Og svo er það fundagerðir skipulags- og framkvæmdaráðs. Í
fundagerð nr. 153. Þar tóku til máls undir lið 4 Halldór, Katrín og Áki. Svo eru aðrar fundagerðir skipulags- og framkvæmdaráðs lagðar fram. Það tók enginn til máls undir fundagerðum byggðarráðs, né heldur undir fundagerðum stjórnar Hafnarsjóðs og heldur ekki undir fundagerðum stjórnar Orkuveitu Húsavíkur. Þá er okkur ekkert annað en vanbúin en bara slíta fundi. Og ég vil þakka fyrir góðan fund og fundi er slitið.